Salut tout le monde, aujourd'hui je vais vous présenter un nouveau concept pour la chaîne. Alors le principe est vraiment simple, vous m'envoyez des photos ou des vidéos de vos poulaillers, comme vous préférez, et puis on y réagit ensemble. L'idée, c'est de découvrir vos installations, de donner des conseils et surtout d'inspirer ceux qui veulent en construire un. Alors pour participer c'est hyper simple, envoyez-moi des vidéos ou des photos en DM sur Instagram ou TikTok, comme vous préférez. De là je reprends la vidéo et puis on refait ça ensemble. Et puis si je vois que ça vous plaît et que beaucoup de personnes y participent, on peut très bien décliner le concept avec d'autres espèces d'animaux, comme par exemple les tortues, les chèvres ou tous les animaux que vous avez. Donc sur ce, à très bientôt, j'attends vos vidéos et ciao!